katillugit aqqaniliupput, tassa unammeqatigiiaat marluussapput, angutit utoqqasaat nukarliit aamma angutit utoqqasaat angajulliit. Aaqqartussatut G, atisi taaneqaraangata paasisi qutsalaartarussigit. Aapil Jakobsen, Qaqortoq. Immaqa ukua aallartussat tulliisa aallartilinnginnerani nipilersuutinnguamik akunniliilaartuugutta. Pavia Tobiassen, Nuuk. Knud Mathiassen, Tasiusaq. Aaron Geisler, Qaqortoq. Apulu Zeeb, Uummannaq. Aap. Max Audeberg, Tinseqilaaq. Aap. Algot Zeeb, Uummannaq. Naligiissaariarussi aallartissavassi. Puttaqutit uku marluk erfalasullit nalaanut naligiissaakanneriarutsi aallartissavassi, sissukarnerpasilaarami. Aaron, tunuaallakkuit. Aap, naligiikannileriarassi aana umiatsiaaraq erfalasulik siulersortissarsi. Femmimi ammut kisitsissaanga. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi! Tassalu aallarput angutit 35-niit 49 ukiullit aamma 50-iniit 59 ukiullit ukuusut. Abel Jakobsen, Qaqortoq, Wilhelm Egede, Nuuk, William Olsen, Sisimiut, Pavia Tobiassen, Nuuk, Knud Mathiassen, Tasiusaq, Aaron Geisler, Qaqortoq, Apulu Zeeb, Uummannaq, Max Audeberg, Tiniteqilaaq, Algot Zeeb, Uummannaq. Taakkulu ingerlaarfigissavaat ullumi angutit ingerlaarfiat, tassa marloriarlutik aamma taakku maqissapput. Aap, tassa. Nalornisuulaaratta taanna aallartut. Ukunani aallartussat allassimaffianni niittut eqqarsaatigalugit nikingasuulaaratta oqaloqatigiissutigilaarigut. Aap. Startliste pissarsiarisartagarput. Mikrofoneri ikilaariarlugu. Ilaanni oqalulertoortaratta. Kisianni tassa startliste pissarsiarisarput malillugu ajunngilaq, normuit aallaavigalugit malinnaakuttuussuugut. Unammisut kingulliit, unammeqatigiiaat marluk aallareerput. Aqqutaa. marloriartussaavaat. Soorlu una aamma anorlililaakkujulersimasoq. Anorsaanngualerpoq. Kuisilaannguaq. Tassa taakku eqqarsaatigissagaanni. Angutit utoqqaat anukarlerni. Ilimagingajappara Pavia Tobiassen. Aamma Knud Mathiassen Tasiusaq. Suu, Knud Mathiassen assut sukataartupilussuuvoq ajunngeqaaq. Ila. Suu. Qularnanngitsoq. Taanna maqiffik. Maqiffigaasut. Tassa. Taavalu utoqqasaani akullerni Apollo Zeeb aammalu Algot Zeeb. Ima tassami aamma Max Audibert Tinseqilaavinngaanniit. Kisianni Apollo uanga qallunaatoorlugu favoriterivara. Uanga immaqa Max Audibert atagumi. Maqittussanaasiit. Aap. Taamatut oqartarsoralutik. Tassa ulluni kingullerni imaluunniit ippassaq akissarsititsisoqarnikuunngilaq saaqqusersorneq tamakkerlugu naammassineqannginnami, taava aaqqissuisut paasikannerpakka ullumikkut akissarsititsiniartut. Kingullermik akissarsititsineq ingerlanneqarmat Facebookikkut toqqaannarfiuvoq. Ilimagikannerparalu aamma akissarsititsisoqalerpat. Amerlangaatsiassasut ilaa. Aap. Suu. Ja. Aajukua. Dronimik assilisat alutornat. Aap. Soorunami ungasipput aamma paasinarpoq. Nuugaarsuk tikeriarpassugaassi paasissavarput kikkut siulliunersut. Tassa Nuugaarsuk ungasigunnaarpaat. Angutit inuusuttut 9 minutsit missaanni Nuugaarsuup tungaanukarput, taava inersimasut 8 minutsit missaanni. Aap, taava massakkut 7 minutsingajak ingerlareerput. Una siulleq qanoq anermulik. Tassa takusinnaarpiuk. Aana Pavia Tobiassen tuujoqqavoq takusinnaavara. Una siulleq. Immaqa taanna Tasiusarmiu immaqa Knud Mathiassen. Apeqqutaa normu qassiunersoq. Nuummiut aappaluttunik kiateqarunarput, soorlu Pavia kiateqartoq aappaluttumik, taava una siulleq. Ingerlalluartorujussuuvoq siulleq. Tassa assilisami takusinnaavagut Puttaqut Nuaarsuup eqqaaniittoq uiarnialeraat. Tassa 8 minut qaangilaarlugu ingerlareerput. Aap, tassa Puttaqut uiareersimavaat 9 minutsit ataallugu. Taava tassa siulliit qaaqqat tungaanut ingerlaarput. Taakani Puttaqut aamma uiariarlugu maqiffissap tungaanut ingerlaalissapput. Aap, qaannat siulliinnguaq pingasut imminnut qanittuaraallutik uiarfissamut siullermut uiarussimapput. Maqittut nunaqqataasa maqiffimmi arlaannik immaqa pisariaqartitsinersut malinnaaffigilaarumikkit. Qassi. Aap, tassa assimi takusinnaasugut malillugit qaannat pingasut malisungaannarlutik qaaqqat tungaanut ingerlaarput. Qaaqqani Puttaqut uiariarlugu maqiffissami tungaanut ingerlaalissapput. Soorluuna siuttuat suli siuaqqinnerulaarsimasoq. Aap, siunersortaa soorluuna maqiffissap tungaanut saassimasoq. Aap. Tassa. Siulliullutik ingerlaarpalupput. Knud Mathiassen, Tasiusaq, aamma Pavia Tobiassen, Nuuk. Aap. Tassa. Kiisalu Apulusi. Knud Mathiassen siulersortarpaluppoq. Pavia Tobiassenip malinneqarluni. Tassa qaaqqani uiagassaq 13 minutsit missarluinnaani uiarpaa siulliup. Tassa Knud Mathiassen siulersortaavoq, Pavia Tobiassen tulliulluni taavalu Vilhelm Egede, Nuuk, kisianni assimmi aamma takusinnaasatsinni Vilhelm Egede qanittunnguullugu alla aamma ingerlaarpoq. Knud Eliassen Pavialu soorlu naligiikannersut. Tassa paasissavarput kina paqiffissamut tikeqqaassanersoq. Ja, tikeqqaarnersoq. Tassa qaannat takusinnaagatsigit assilisami. Arfineq-pingasut, qaannat arfineq-pingasuugunarput takusinnaavagut maqiffiup tungaanut ingerlaartut. Niuerfimmiooq imernik amigaateqartut kikkunnguuttoruna ikaassipallalaarlutik napparsimmaviup ataanut. Napparsimmaviup ataani niuerfimmi. Imerninngooq amigaateqartut. Tassa massakkut angutit 35-49 ukiullit aamma 50-59 ukiullit maqittartugu paqqutileruttorput. Taakkulu marloriarlutik maqittussaapput. Ullormut unammisut kingulliit. Ja, det er Margrethe Barbo. Aap, tassa qaannat pingasut naligiikannersorujussuullutik ingerlapput, kisianni soorlu Pavia Tobiassen soorlu siuartoq. Tassa. Meqiffissamut kina siulliulluni tikissanersoq. Erniinnakanneq paasissavarput. Pavia Tobiassen assilisat takusinnaaneri najoqqutaralugit siuangaatsiartoq soorlu. Aap, tassa Pavia Tobiassen aamma Knud Eliassen naligiittorujussuullutik meqiffissamut pipput. Pavia katatsilaarpoq. Pavia avataatigoorami immaqa taanna peqqutaalluni. Timmukarnermini angutippoq Knud Mathiassenimut. Kisianni apeqqutaassaaq kina meqillaqqinnerunersoq. Tassa Knud Mathiassen Tasiusami. Tasiusaminngaanneersoq. Peqatigiiffeqanngikkaluarlutik peqataagami massakkut piumassutsiminnik immikkut akuerisaallutik. Tasiusarmiut marluupput. Aap, aakkua takuneqarsinnaapput. Knud Mathiassen aamma Pavia Tobiassen tamarmik. Pavia aana arpaannaqummukarpoq siullinngorluni. Aap, malisungaannavillutik napparsimmaviup eqqaanut pipput. Aamma aana pingajuat. Soorluuna Vilhelm Egedeussaasoq. Aammagooq Vilhelm Egede Nuuk maqiffimmut apuuppoq. Aamma Alfred Zeeb. Tassa tulleriiaaginnarlutik maqiffimmut apuussorput. Aana startnummer 106-iunnguatsiarpoq. 108, Vilhelm Egede. Una tungujortumik qajalik. Taava aana. Qanormitaava normulik. Normua nuingajaavikkaluarpoq. Aana nummer naak 122 soorlu. 122-simuuni Max Audeberg Stenseqilaaq. Aap, aamma taamaappasippoq. Suu. Stenseqilaarmioq. Aanalu assimi takusinnaanngorparput. Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq siulersortaalluni maqittoq. Knud Mathiassen tassa malinnittuuvoq. Pavia. Aap, Knud Mathiassen. Pavia malippaa arpasukaaginnaq aamma. Tobiassenikkut ullumikkut ingerlalluarput ilaa. Aap, suu. Suu. 114. Knud Mathiassen, 114. Takusinnaavarput. Pavia Tobiassenikkut Knud Mathiassenilu. Knud Mathiassen. Aamma ammut aallarpoq. Aana. Pavia Tobiassen tassa sissamut. Uiagassat marluutillugit. Ikeqqiffissaminut apuuppoq. 108, Vilhelm Egede. Nuivoq aamma. Naqippoq. Aana Knud Mathiassen Tasiusaminngaanneersoq aamma sissamut apuulluinnalerpoq. Uttaqutit uku uiagassat marluk uiariarlugit aappassaaneeriartussapput, takassalu Pavia Tobiassen. Aappassaaneeriartussalluni aallarpoq. Tassa Paviap maqiffimmut, imaluunniit maqareerluni ikeqqiffimmut apuuppoq 27 minutsit missaanni. Apulu Zeeb. Tassa ilimagisara tassa. Apulu Zeeb. 108 ikivoq. Vilhelm Egede. Apulu Zeeb 119-iuk ilaa. Una ikisoq. Naamik, 108-uvoq. Aana Vilhelmimut taanna taava. Tasiusameersoq. Nå, aap, 114. Taanna Apulu. Una Apulusimassaaq. Ikiaq. Massakkut aallarpoq Vilhelm Egede. kinguninnguani 108. Aamma avalappoq. Tasiusameersoq aamma Knud Mathiassen avalappoq. Una nummer qassiuna, Vilhelm 108. Ja. Tassa ikisussanngorpoq. Aamma Apinnga Abel Jakobsen, Qaqortoq, apuaattarpoq. 119 ikivoq. Aap. Apollo Zeeb. Uummannaminngaanniit aamma ikkarlippoq. 106. Apollo. Ikkarlippeernasapilerpoq. Pissanganartuat ikillartinnerit, niullartinnerit, maqillartinnerit qaangeraasinnaasarmata. Aammalu ilaatigut ikkartinnerit pisinnaasarput. Uttaqutit uiagassat uku marluk tamarmik 122. 106-ilu massakkut ikilerput. Aanalu Aaron Karlstad, erneri pingasut. Illersuisuliullugit, ammuaattarpoq. Aana Max Auleberg. Aappi. Max. Unammisani Apollo Zeeb malippaa sukaatereerlugu. Ikereerporlu. Abel Jakobsen, Abel Jakobsen. Tulliulluni 116. Aaron Geisler Qaqortumeersoq. Marloriarlutik maqittussaapput. Uttaqutittu uku uiagassat marluk uiariarlugit aappassaaneeriartussapput. Aanalu aamma Aaron Geisler avalappoq. Aappassaaneeriartussalluni. 123 Algot Zeeb. Ikiffissamukarpoq. Uttaqutit uku uiagassat tamarmik uiarneqassapput. Tassa apeqqutigineqannguatsiarpoq aatsaannguaq marloriarlutik. Marloriartussaapput. Ja, ingerlaarfissaaruna apeqqutigerpallakka. Kisianni tassa marloriartussaapput uku angutit. Tulleriisungaannarlutik nuillattaalerput maqittut ikisullu. 123, Algot Zeeb ikivoq, Uummannameersoq. Aanalu William Olsen, Sisimiut. Ikiffissap tungaanut amuaattarpoq. Aamma Algot Zeeb avalassuinnalerpoq. 111, William Olsen. Ikiffissaminukarpoq. Tassa parruttut imminnut ungasippallaanngillat. 123 Algot Zeeb, Uummannameersoq, puttaqutit marluk apuuffissamiit uiartussanngorpai. Massakkullu William Olsen Sisimiuneersoq 111 ikilerpoq. Tassami Noah tungaa ikiffigissallugu immaqa orniginarnerusimavoq. Ikkarloqarpoq kisianni. Aap, paasivarput. Inuit isiginnaariat amerliartorusaarput. Aana aamma. Ikaliartuarusaarput. Aap, avalappoq ikkarlikkaluarami kisianni ulimukaarami massakkut ajorpallaanngilaq kingulleq. Aap. William Olsen. Tungaanut avalappoq. Puttaqutit uiagassat tamarmik uiarneqassapput. Qulaaninngaanniit malinnaaffigalugit soorunami unamminani aamma. Aap. Ajornanngitsoq kisianni nammineq unammilluni aamma misigissutsit allaasarsimassapput. Soorlu aatsaannguaq suaartoqarpaluk marloriarneqassanersoq ilaa soorlu. Aap. Tamakku paasissutissaat aamma pissanganerup immaqa pianik asuki. Aap, tassa tusaanngitsoorneqartaramik. Kisianni aamma una apeqqutaasinnaavoq, peqatigiiffiisa, peqataajussaminnut nalunaarnerat, nalunaaruteqarnerat amigarsimasinnaavoq aamma. Imaluunniit soorunami inuttaat aamma tusaalluanngitsoorsimasinnaavaa. Tassa pingaaruteqartarpoq aamma soorlu kattuffiup peqatigiiffinnut nalunaarutai. Taakkua peqatigiiffinninngaanniit aqutsisut peqataajussaminnut erseqqissumik nalunaarutigisimaneraat. Aammami massakkut unammiartorpassuugamik ilaa. Aap. Ja. Avalaappassi. Aap, oqaluttuat aana nipittoriarlugu qitilluni aallartippoq. Rosa. Qiimmassaasarami Rosa. Nuannivissumik. Aap. Uku assiungasianeersut takusinnaasagut tassa Nuugaarsuup tungaanut puttaqutip tungaanut ingerlaartuugunarput. Suu, Pavia Tobiassen siulliuvoq suli. Puttaqut uiarluinnalerpaa. Tassa 37 minut aallarnerminngaanniit qaangiuppoq. Nuugaarsuup puttaqut Pavia Tobiassenip uiarpaa. Ungasilaarlutik Knud Mathiassen taavalu Wilhelm Egede Nuumminngaanneersoq malinnaapput Paviamut. Ullumikkut arfininngornermi maqittarlugu paarrunnermi unamminerit ingerlanneqarput. Massakkullu unammeqatigiiaat marluk ingerlaarput, taakkua pereerpata tassa ullumikkut unammisut tamakkissapput. Aqagu sapaammi tassa unammiffiusussaanngikkaluarami kisianni tassa ippassaq saaqqusersornermi peqataasorpassuugamik saaqqusersornermi unammeqataasussat amerlasoorsuunngitsut. Naggataatigut tassami aallartinneqanngitsut, kinguartinneqarput aqagu sapaammut. Ippassaq aamma siallerluni anorsaakujukkami. Aamma arpaatigut paasinarpoq taamatut sapaammut nuutinneqarmata aamma piffissap ilaani taamaattoqarsinnaasarpoq. Siulersortini ilisimatinneqarpugut ippigineqaqinammat uiarfissamik puttaqut kivisoorutigisimagamikkit umiatsiannguaq uiaannartassavaat. Ippigineqaqinammat uiagassaq 7, 6. Tassa aaqqissuisuni oqaatigineqarpoq uiarfissaq puttaqut kivisimasoq taamaammat umiatsiarooq uiarneqartassooq. Aap. Tassa taissuma nalaat ilimagikannerakku sarfassasoq. Aap. Puttaqut morsussimassaaq. Suu, aammami uku Ilulissat eqqaanniittut, Ilulissat makkua immaqa apeqqutaasimassapput. Aap. Tassa aana Pavia Tobiassenip. Taama isikkoqarpoq. Ingerlaarpoq siulersortaalluni. Qaaqqat eqqaaniittut puttaqut. Immaqa taanna tassa morsussimasoq pisimassavaat. Aammami ukua assimi takusinnaasagut Ilulissat nunamut tulakkiartorsimapput immaqa anori sammivia aallaavigalugu. Sarfallu. Aap, tassa Paviap aana puttaqut. Naak. Siulleq taava. Aap. Nuugaarsunniittoq sanguffissaq puttaqut kivisimassooq. Tassa taamaammat. Paviap qaaqqaniittoq puttaqut uiarpaa. Taavalu maqiffissamut. Naak. Aap. Siulliusunngooq puttaqut uiagassaq siulleq uiarpaa. Tassa parrunnermi siulersortaasoq maqiffissaq kingulleq maqiffigisallugu tungaanut aallarpoq napparsimmaviup tungaanut. Taavalu napparsimmaviup ataani nioriarluni maqissaaq. Taavalu aallartarfimmi ikeqqeriarluni qeqertannguaq avalleq uiariartussavaa taava tikikkiartorluni. Pavia ingerlalluarsimavoq. Tunuani aana aamma takusinnaavarput. Knud Mathiassen Qaqortumi qajalik malinnaalluartorujussuaq. Pingajuat Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq katataanerulaarsimavoq Knud Mathiassenimut. nummer 4-raasoq aamma Puttaqut uiagassaq qanilliartorpaa maqiffissap tungaanut saattussaassalluni. Tassa maluginiarpara Pavia Tobiassen avalliungaatsiarluni Knud Mathiasseniminngaanniit ingerlaartoq aamma siullermik aamma taamaakkami. Taava maqiffissamut tikilernermini Pavia angutippoq Knud Mathiassenimut. Taava maqiffimmi aamma Pavia siuaqqippoq. Massakkut maqiffissamut apuutilerunik qanoq ungasitsiginersoq pissanganissaaq. Tassa Pavialu Tasiusameersorlu Knud Mathiassen massakkut aappassaa ilaa. Aap. Tassa siullermik tamaanaarmata isumaqarlunga Pavia siuangaatsiarnerusimasoq. Kisianni apuutileramik maqiffimmut allanngoriataaraq. Tassa aamma takusinnaavagut assimi malinnaasut kingulliunerungaatsiarlutik tulleriiaaginnarvillutik uiarfissaq qaaqqaniittoq maqiffissap tungaanut aallarfissaat tatungaanut tassunga tulleriiaaginnaasarlutik ingerlaartut. Aajuku tassa siulersortaasut Pavia Tobiassen avasingaatsiarpoq. Knud Mathiasseniminngaanniit avisinnerungaatsiartukkut ingerlavoq. Siulersortumik ilisimatinneqarpugut, siuttuusup ilalik ataatingaatsiarsimagai. Tassalu siuttuulluni ingerlaarpaluppoq Pavia Tobiassen, Nuuk. Seqinermit saqqarneqarut isigisaarutissagunarpoq. Isikkivipput. Aap, tassa takusinnaavarput. Siulliit marluk maqiffissaq qanittuararsuanngoraat. Tassa saqqariartorneratigut assiliiviit tungaanut taama isikkunittoortarami seqinnerami. Massakkut nalunaaqutaq tallimanut qinneq qaninngoriartorpoq. Utoqqatserpunga imaat mikrofoniuna. Tassa massakkut nalunaaqutaq tallimanut tanneq aqqaninngoriartorpoq. Maqittarlugu paarrunnermi unammisut kingulliit massakkut ingerlaarput, tassa unammeqatigiiaat marluullutik. Taamaammat pissanganassooq qanoq inissittoqassanersoq, kisianni killiffissiulaassagutta maannamut siullertut inissisimavoq. Angutit utoqqasaanukarliit unammineranni Pavia Tobiassen Nuummeersoq. Pavia aana qummut aallarpoq maqilluni napparsimmaviup tungaanut. Knud Mathiassen. Pavia Tobiassen qaannini Marius Lundgaard qummut ingerlavoq. Knud Mathiassen qaangaatsiarsimavaa. Tulliulluni ingerlaartoq Knud Mathiassen maqillimut apuuppoq, kiisalu Vilhelm Egede Nuuk aamma maqillimut apuuppoq. Ja, tassa taakkua siullertut ingerlaartut. Knud Mathiassen qaannani maqqiuppaa aana qummullu aallarluni. Tassa maqittut aana Vilhelm Egede tungujortumik qajalik arpaannaq Knud Mathiassen malippaa arpaannaavilluni. Pavia aamma arpassimassaa ammut tassa nuilerunnarsivoq. Taava maanngaanniit takusinnaasarsinni napparsimmaviup atunnguani. Aamma suusaa nuissattaapput. Paviagooq ammut aallalerpoq siulliulluni ingerlaartoq. Velkommen, Soon. Seqinnilittartoq. Tassa minutsilersornikuugatsigu. Aap. Angutit inersimasut maqittarlugu paarrummata sissamut apuuffiat maqereerlutik kingullermik. Tassa Fritz Johansen 52 minutsi aallarnerminngaanniit qaangiuttoq maqiffimmut apuuppoq. Taava Pavia Tobiassen massakkut ammukarpoq. Qassit minutsimmi taava qaannani ilissavaa? Aana Pavia ammut aallarpoq. Pavia, 35-49 ukiulinni nummer 1-itut inissisimagallarpoq. Pavia arpasukaaginnaq ammut. Aanalu aamma Vilhelm Egede, Nuuk, ammut aallarpoq. Aap, tassa massakkut Paviap qaannani imaanut ilivaa 55 minutsi, 30 minutsillu. Aanalu aamma Knud Mathiassen, Tasiusaq. Tassa Fritzi 52 minutserluinnaq. Semifinalimik peqataasoq. Pavia 55, 30. Pavia aallarpoq, qullaqqutit uiagassat uiariarlugit, qeqertannguaq inga uiariarlugit, sisamat tungaanut aallariartortillugit. Umiartiaarsortut arlaat ikkuallaata arqilisalaarsinnaagami. Massakkut Vilhelm Egede ikivoq. Tulliulluni Tasiusameersoq Knud Mathiassen, tassa Vilhelm Egede siulliulaarluni ikivoq, Knud Mathiassen massakkut ikiniarluni piareersarpoq. Vilhelm Egede avalappoq, Knud Mathiassen aamma. Knud Mathiassen piareersarpoq avalannissaminut. Uku kingulliit ingerlaartut puttaqutit marluk uiareerunikkit qeqertannguamut kaajallareeruni apuukkiartussapput. Maannamut siuttuulluni ingerlaarpoq Nuummeersoq Pavia Tobiassen, Nuuk, tullersortigalugu Vilhelm Egede, Nuummeersoq, massakkullu aamma avalannissaminut piareersartoq tassaavoq 114, Knud Mathiassen, Tasiusaq. Aap, Vilhelm Egede Nuumminngaanneersoq nummer 3-ulluni ingerlaarnikuuvoq, Knud Mathiassenimut katatsinngaatsiarsimalluni, kisianni maqiffiup tungaanut sukataarsimavoq aamma maqikkami maqinnermini Knud Mathiassen qaangersimallugu. Massakkut ungasissuseq eqqarsaatigissagaanni immaqa 120 meter missaani Knud Mathiassen Vilhelmimut katatsissimavoq. Vilhelm Egede soorluuna aamma Pavia Tobiassen qanilliartulaaraa. Vilhelm Egede tassa naggataanut immaqa nukini sipaaqqaarsimavai taavalu massakkut atorlugit siuarluni. Malunnarpoq aamma maqikkami sukkasoorujussuarmik ingerlaartoq, tassami ikiffissami tungaanut. Aap. Pissanganassaaq qanoq ungasitsigilissanersut. Vilhelm Egede aamma Pavia Tobiassen, massakkut Tasiusameersoq Knud Mathiassen pingajuattut. Tikittarfiup puttaqutaata aappaa saneqquppaa qeqertannguup tungaanut ingerlaassalluni. Massakkut aajuna ammukartoq 119. Apollo Zeeb Uummannameersoq. Aap. Ikiffissamukarpoq. Aanalu aamma Apollo Zeeb ammut ikiffissap tungaanut aallarpoq. 50-iniit 59-inik ukiulinni siuttuulluni ingerlaartoq. Arpaannaq. Tassa politiippip qaanni ilivaa. Max Audi. 59,30. Ikkarleqqinngikkuni ajunngilaq. Max Audi Berthiniteqilaamiit 122 ikiffissaminukarpoq. Pissanganarsiartuaaq tassa uku siulliit qeqertannguaq kaajallareerunikku apuukkiartortussaapput. Angallat aajingi siulersortaasoq nuerikatappoq. Taaka umiatsiaat siulersorti. Tappikagooq aamma Abel Jakobsen ammut aallarpoq. Umiatsiaat siulersorti nuereerpoq. Soorlu allanngorsimanngikkuni inissisimanerii Pavia Tobiassen nuiliivissasoq. Ja. Maanngaanniillu erserpoq Abel Jakobsen qaqortoq. Taaka Pavia. Ammut. Pavia. Tobiassen. Qeqertannguup nuuatigut nuivoq. Aap, Pavia tassa ilimanarluinnarpoq pissartanngornissaa. Angutini utoqqasaani nukarlerni. Aana Max Audi Berthiniteqilaaminngaanneersoq paannaminik ikereersimalluni. Aap. Max Audi Berth. Kitigeriarluni. Uigassat, uiariartussallugit. Apulu unammeqatini, Apulu Zeeb Uummannaminngaanneersoq malippaa. Massakkut ikiffissamiippoq Abel Jakobsen, Qaqortumeersoq, 106. Erseqqissaatigilaassuarput uku unammisut, unammeqatigiiaat marluupput, tassa angutit utoqqasaat nukarliit taavalu angajulliit. Abel Jakobsen avalappoq. Aamma tassami Wilhelm Egede uiagassaq kingulleq uiareersimallugu Pavia malillugu apuuttarfiup tungaanut ingerlaarpoq. Tassa inuusuttuni imaluunniit utoqqasaani inuusunnerni. Pingajuattut nuereerpoq aamma Knud Mathiassen Tasiusameersoq. Jakobsen. Uiagassat uiariartussallugit avalappoq. Aaron Geisler ikiffissaminukarpoq. Apuuttussaq siulleq takusinnaavarput. Aanalu Pavia Tobiassen. 35-39, aap, apuuppoq, 35-39 ukiulinni pissartanngorluni. Angutit utoqqasaat nukarliit unammimmata Nuummeersoq Pavia Tobiassen pissartanngorpoq. Aappaattut tikikkiartorusaarpoq Wilhelm Egede Nuummeersoq. Aap, tassa Pavia Tobiassenip atorsimavaa 1 time 3 minutter 30 sekundillu. Tassa angutinut inersimasunut Nallersuukkaanni Pavia, tassa 1 time 3 minutter. Aap, apuuppoq. Vilhelm Egede apuuppoq. Vilhelmillu atorsimavaa 1 time 4 minutsit 14 sekundillu. Aap. Tassa pissartanngorpoq Pavia Tobiassen, toonngorluni Vilhelm Egede. Pingajuattut takusinnaavarput Knud Mathiassen Tasiusamiit. Ingerlaannut ingerlavorsarpoq. Tikiffissap tungaanut ingerlaarpoq aana Knud Mathiassen Tasiusaq. Tasiusarmiut malinnaalluarsimassapput. Aap. Knud Mathiassen aamma ingerlaarluarsimaqaaq. Tassa 1 time 5 minutter. Knud Mathiassen, Tasiusaq. 1 time 5 minutter 10 sekundillu. Aap, apuuppoq. Knud Mathiassen apuuppoq. Aap, tassa. Knud Mathiassen tupaallatsitsivoq aamma taamaasilluni. Suu. Ajunngeqaaq. Tikiffissamut apuulluinnarpoq. 111. William Olsen Sisimiuneersoq ikiffissamut apuuppoq. Skærmimi takusinnaasagut tikikkiartortut anginermiipput, tassa tikikkiartortut taava saneraaniittut. Maqittoq aajuna 123 takusinnaavarput ikiffissamiittorlu. Aanalu aamma Albertip ikiffissamut ammut apuulluinnalerpoq. Aamma William Olsen avalappoq uiarfissanut. Ja, William Olsen avalappoq. Massakkullu ikiffissaminut piareersartoq aakanna. Imagivara. 123. Alkort Zeeb. Ikiffissamiippoq. Angutit utoqqasaanukarliit unammimmata pissartanngorpoq Pavia Tobiassen Nuummiit. Normu 2-nngorluni Vilhelm Egede Nuummiit. Pingajuattut apuuppoq Knud Mathiassen Tasiusamiit. 119, angutit utoqqasaat angajulliit unammineranni 119 Apollo Zeeb apuukkiartorpoq. Aap, Apollo. 108 minutsit 10 sekundillu. Ja. Tassa angutit utoqqasaat angajulliit unammineranni Uummannameersoq Apollo Zeeb pissartanngorpoq. Aanalu aamma Max Audeberg tikiffissap tungaanut. Aarit. Ingerlaarpoq. Maxi. 59 ukiulinni nummer 2-ngussalluni. 2-nguleqaaq Max Audeberg Tiniteqilaameersoq. Aap, Maxi aamma takusitsilluartarami. Suu. Kinguseqattaarnermilu. Parrunnermilu. Siorna nusutsittoqarmat Maxi ingerlalluartorujuugaluarpoq. Aap. Kingullermik nusutsikkami iluatsinngitsoorpaa. Aap. Suu. Raudeberg apuukkaluttuarpoq nummer 2-ngussalluni. 50-ini 59-ini ukiulinni. Aap. Aap. Tiniteqilaarmiut immaqa tamassi nuannapput. Aap. Apuuteqqammerpoq Max Audeberg. 1:09. Nummer 3-tut inississalluni, 35-ini 49 ukiulinni. Angutit utoqqasaat angajulliit unammimmata Apollo Zeeb Uummannameersoq pissartanngorpoq. Massakkut 106. Abel Jakobsen. Tikisartorpoq. Tunuaniippoq. Normua takunialaariarlugu. Aanalu apuukkaluttuarpoq Abel Jakobsen, Qaqortoq. Aap, apuuppoq. Abel Jakobsen, Qaqortumeersoq. Nummer 3-tut inissilluni. Ja, tassa nummer 3-tut inissippoq. Abel Jakobsen, Qaqortumeersoq, tassa Knud Mathiassen, Tasiusameersoq, peqatigiiffiup avataatigut peqataasoq pingajuattut apuuttuni inisseqqavoq. Kisianni tassa Abel Jakobsen 3-nngorpoq. 116 ila. Normu una takusara malillugu 114-iuvoq taamaammat. Knud Mathiassen 114-iuvoq. Ja, tassa siuliani oqaatigisooqattaaraluarparput utoqqatserpunga. Taamaanngilaq massakkut Knud Mathiassen Tasiusameersoq apuukkiartorpoq. Utoqqatsissutigaara. Normu qassiuna? 114-i. Siuliani 114-i. Utoqqatserpunga 116-i. 100 tassa ajunngilaq. Knud Mathiassen apuutereerpoq. Aaron Geisler 116 apuuppoq. Tassa uku siuliani taasakka Knud Mathiassen 114 apuutereerpoq. Maannakkut Aaron Geisler Qaqortumeersoq apuuppoq. Taava tassannga Aggersoq William Olseniussaaq Sisimiut. Aanalu tikiffissap tungaanut ingerlaarpoq William Olsen, Sisimiut. Nummer 5-itut inississalluni. Qeqertannguarlu ujaqqammerlugu. Aalkooq Zeeb, 50-59 ukiulinni nummer 3-tut inississalluni. Tassa ullormut unammisat kingulliit tikikkiartuleruttorput. Uku tulleriinneri oqaatigeqqilaassavakka tassa angutit utoqqasaanut nukarliit. Unammimmata pissartanngorpoq Pavia Tobiassen, nummer 2-nngorluni Vilhelm Egede, nummer 3-nngorpoq Abel Jakobsen, taava Knud Mathiassen, Tasiusameersoq, tassa peqatigiiffiit avataatigoorami etsiuvoq. Ii, apuuppoq. Aap, apuuppoq. Ullumikkullu apuuttussaq kingulleq. Aalkooq Zeeb tikiffissap tungaanut taama ingerlaarpoq. Naa, isiginnaartut. Tikiuttut kingulleq tikittuaqquniartigu. Tassa Aalkooq Zeeb Uummannameersoq, angutit utoqqasaat angajulliit unammineranni apuukkiartortoq, apuukkuni trinngussaaq. Aalkooq Zeeb 50-59 ukiulinni nummer 3-tut inississalluni apuukkaluttuarpoq. Aap, apuuppoq. Apuuppoq. Tassalu ullumikkut maqittarlugu paqqunnermi unammisut naammassisimalerput. Taavalu aqagu tapaammi saaqqusersornermi ippassaq pinngitsut 35-miit qummut ukiullit aqagu ullaakkut 10-nut periarfinneqassapput. Periarfittussaqarpallu periarfittussat aamma periarfinneqassallutik. Taavalu aamma arfineq-marlunut maani sissami medaljannassitsineq ingerlanneqassaaq arfineq-marlunut. Ja, tassa aaqqissuisut paasissutissiinerat naapertorlugu ullumikkut maqittarlugu paarrunnermi unammisut tamakkermata unammineq naammassineqarpoq. Tassa ullut kingulliit akissarsititsisarnerit ingerlanneqarneq ajorput, unammisorpassuugamik tassa paasinarpoq aamma taanna. Unnummut arfineq-marlunut akissarsititsineq ingerlanneqalerpat Facebookikkut toqqaannarnissaq pilersaarutaavoq, tassa malinnaaffigineqarsinnaasoq Qajaq Ilulissat Facebookiata quppernerani livertoqarnissaa pilersaarutaasoq paasitinneqarpunga. Aqagu sapaammi sunngiffiugaluartoq kisianni saaqqusersornermi unammisussat tassa 35-niit qummut ukiullit ippassaq Unamminngitsoornikuupput. Akunnerpaalussuit unamminerit ingerlanneqarmata, taamaammat aqagu saaqqusersornermi 35 sinnerlugit ukiullit unamminissaat nalunaaqutaq 10-nut aallartittussatut nalunaarutigineqarpoq. Isiginnaartut ilissi tassa akissarsititsinerit ingerlanneqalerpata Qajaq Ilulissat Facebookiata quppernerani malinnaanissassinnut periarfissaqarpusi. Uagullu aqagu Kaaleerarlu nalunaaqutaq 10-ninngaanniit saaqqusersornermi unamminerit nangeqqinneqarnissaannut toqqaannarluta aallakaatitsiumaarpugut. Ullumikkut pissartanngortut arlaqarput aamma soorunami angusarissaarluartut unammisullu soorunami sinneri pilluaqqutoorpagut. Ulloq atoruminarneruvoq ippassarmiit. Massakkut ippassaq sila atoruminarpallaannginnami unnukkiartornerani. Kisianni pissartanngortut angusarissaartut unammisullu sinneri aammalu immaqa unikkaluartut tamaasa pilluaqqussavagut. Aap. Unnummullu akissarsititsinissaq Facebookikkut toqqaannarfigineqartussaq arfineq-marlunuuvoq. Kaaleerarlu uagut unnummut imaluunniit ualeq manna unnuk tungaanoortarnermi, arfininngunngitsiarnerani, arfineq qeqqanngitsiarnerani toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Kaaleeraq, qujanarujussuaq ullumikkut. Illillu. Uagullu qujavugut, aqagu 10-nut takoqqikkumaarpugut.